Саламат боласыңдар. Мына ортада тұрған мейманларымыз ортаны босатып жіберейік, ілтимас етеміз. Кішкене балаларымыздың ата-аналары бар ма? У нас есть сегодня родители наших маленьких гостей. Диханшылығымызды бір жинап жіберейік, запчастыларымызды қасыларымызға алайық. Бүгінгі тойымызды біргелікте басылайық сіздер. Пусть центр зала у нас будет сегодня свободным, дорогие друзья. Мы вместе с вами должны будем начать этот потрясающий новогодний свадебный праздничный вечер. Ассаламу алейкум, азиз меймандар, ассаламу алейкум. Бүгінгі ғажайып той кешеміздің қатысушылары. Міне бүгін құтлы сәне 5 январь 2023 жыл. Жаңа жылымыздың басламасы жаман емес, Құдайға шүкір. Мінекі жылдың басы той менен басланып отырған болса, ләйім ақырына шекем, той болсын дейміз. Бүгін әммеміз біргелікте, бір қуаныш үстінде, әммеміз кең дастархан атрапында дидарласып отырмыз. Мұхтаровлар шаңырағында бүгін қуаныш, тантана, той. Анвар ағамыз, Фатима апамыз бүгін ел халықты жинап, Султан Сарай атлы ресторанында кең дастархан жайып, қуаншыларымен бөлісіп, ұлларын үйлендіріп, келін түсіріп, әлбетте бүгін той беріп атырды. Біз өз кезегінде осы шаңыраққа жақсы тілектерімізді білдіріп қаламыз. Қосылып отырған жастарымыз бақытлы болсын, тойлар тойларға ұласын дейміз. Кіріп келген 2023 жыл құтлы жылдардың бірі болсын деп құтлықлап қаламыз. Бүгінгі тойға жиналған барша-барша меймандарымызға хош келіпсіз, қадемлеріңізден нұр жаусын. Добрый вечер, уважаемые гости, добрый вечер, дорогие друзья. Мы рады вас приветствовать на сегодняшнем празднике. Новый год у нас начинается вот с таких вот прекрасных событий. Сегодня в семье Мухтаровых замечательное, великолепное праздничное торжество. В этом прекрасном зале мы собрались для того, чтобы отметить свадьбу, чтобы поздравить двух любящих друг друга сердец, наших молодоженов Фархада и Лайло. Сегодня Анвар ака и Фатима апа собрали всех родных и близких за этим прекрасным дастурханом. Они сегодня справляют свадьбу детям, ну и, конечно же, разделяют свою радость вместе с вами. Каждому пришедшему гостю мы с удовольствием говорим «Добро пожаловать на свадебное торжество!» Чуройли карсаклар буладыма бумидыма? А можно погромче? Ой, молодцы! Бір тойды тойға ұқшатып, бүгінгі әжейіп кешемізді біргелікте басылайық. Мархамат, енді әзіз достар, келін кеулерімізді өз орларымыздан тұрып, жаңа көрсетілген қол шапатлаулармен шақырып алымыз керек. Давайте мы сейчас стоя с аплодисментами встретим жениха и невесту, ведь они этого заслуживают. Попробуем? Попробуем. Аплодисменты зала. Так и хочется сказать. В зал приглашаются Фархад и Ширин, но у нас сегодня Фархад и Лайло. Встречаем жениха и невесту. Мархамат Кутуалыңыздар. Келін кеулеріміз залымыздың төріне кіріп келмекте. Аплодисменты зала. Келім башы бабынан келіп, күйеу түрі үрегіге шыбабынан келіп, аста-аста қадам босар, құтлу болсын қадамлар. Аста-аста қадам босар, құтлу болсын қадамлар. Аяғынан кірам айлып, құмабынан келіп, келіпті, келіпті, құмабынан келіп, келіпті, келіпті. Қымамынан келіпті Той ақшамы қанадан ген ұртарадып бір зүнді Той ақшамы қанадан ген ұртарадып бір зүнді Той атында күйер шығып сиябынан келіпті Әзакәді чырай Башлы еген ұр құшыпті Әндейшею адап деген сәрпабынан келіпті Келіпті, келіпті, сарпамынан келіпті Келіпті, я келіпті, сарпамынан келіпті
دور سالگم سال کیاو ملایانده رویا کیاو تاخر بلب زفرامنن کلب سیفگی بختن کس کسی در کس دیگم ازن بختی سیفگی بختن کس کسی در کس دیگم ازن بختی باشی بختش کنم خمابنن کلب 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 خمابنن کلب کلب یا کلب خمابنن کلب Aziz dostlar, hürmetli mimarlar, qarşı aldığınızda bugünkü toy keşemizdiñ avtorları. Дорогие друзья, перед вами сегодня виновники этого торжества, главные герои этого вечера. Ну и, конечно же, жаслар бақытлы болсын дегенлер және бір мәрте күштерек қол шапатлылар қағып қоямыз. Сау болыңыз, саламат болыңыз. Спасибо огромное за теплую встречу. Мархамат, отырып жайғасып алсаңыз болады. Присаживайтесь поудобнее, занимайте ваши почетные места. Мы рады, что вы сегодня вместе с нами на этом празднике. Отырып жайғас боламыз, хош келіпсіз дейміз. Дорогие Фархат и Лайло, бүгін сіздің жас шаңырағыңызға арналған тілеклеріміз, құттықтауларымыз көпшілік. Халқымызда айтатұғындай, бақыттың ішінде әмін зат бар. Бақытлы болыңыздар. Әлбетте, алдыларыңызда ата-аналарыңыз аман болсын, сау болсын. Тойларыңыз тойларға ұласып, дүниеге белгілі атағы шыққан, алыстан көрінетін шаңырақтардың бірі болғайсыз. Как говорят у нас в народе, в слове счастье есть все. Будьте счастливы, мы вас любим. И знаем, что вы станете самой известной, яркой, счастливой семьей на этом свете. И мы вам этого желаем. И радуйте нас всегда своими успехами и достижениями. И чтобы перед вами всегда, на радость вам, были живы и здоровы ваши родители, папы и мамы. Мы вас поздравляем. И сейчас для открытия вечера мы хотим в первую очередь пригласить наших старших, ну и, конечно же, опору и надежду нашей молодой красивой пары. Это родители. Өз алдына ең басысы дұқат тұтып арымызды азыр жасыл көнлерімізге қаратпақшымыз. Әлбетте жасыл көнлерімізді, ата-аналарымызды ортамызға мүрәтетек, бүгінгі той кешемізді ашық деп жариялауымыз керек әзіздер. Жасыл көнлерімізден Махмут акамызды, Ақылжан апамызды, Клара апамызды, Гүлчехра апамызды, Рахматлы акамызды мүрәтетеміз. Қосылып отырған жасыларымыздың ата-аналары, Анвар акамыз, Фатима апамыз, Өзал келініміздің ата-аналары, құдағайларымыз, Өмірбек ағамыз бенен Наргиз апамыз, Мархамат, ортада сізді күтеміз. Старшие, мне хочется вас поздравить с этим прекрасным днем. Конечно же, наступил Новый год, и в этом новом году наша жизнь становится все лучше и лучше, потому что первый праздник нашей семьи – это свадьба ваших детей. Тойлар мубарек болсын. Қосылып отырған жасларымыз бақытлы болсын. А теперь нужно поздравить их и официально открыть этот вечер. Бүгін қосылып отырған жасларымызға жақсы ниет. Тілеклерімізді білдіріп, кешемізді аш перулерін сілерден үлтімас етеміз. Яшылықларымыздан бастаймыз, Мархамат. Бабулясыдан бастаймыз, бабулямыз тойларымыз бәрек басын, Мархамат. Ассалам алейкім, дәуірі қатнасшылар. Әвел келген таза иллеріңіз күтімі марек болсын, әммеңізге шөрді отырғалары. Бізің Пархат білен,
Leyla kızımızın toyuna gelip oturgan iken siz şular vaxtlı bolsun, özlerinden köpeysin, öbürlü şibirli bolsunlar. Hava bir el yurtka ataklı, tanıklı bir ne yigit kız bolup çıksınlar. Ömrü yaşları uzak bolsun, atanelerge hizmet etsinler. Hem muha kelsenizler, inşi bizlerinin yakşıkürlerge, toylarga kelgeysiler. Sizlerinin hem hemmenizle üyelerinizge yakşıkürlerge, toylarga bargayımız. Hemmenizge rahmet. Rahmet. Bugün iki jasqa tabıs dileymen. Bahtlı bolsun Kudayım. Yelimizge, günümüzge, jarasıklı kelin bir jarasıklı semiye bolup jetsin. Ысы тойымызға жиналған ағайын туысқалардың хәммесінің үйінде тойлар болсын. Хәмме Фархат, Фархат пен Лейла сіздерге ең жақсы тілектерім сіздерге болсын. Ассаламу алейкум әзіз мехманлар. Бүгін мен Әнвер күйеу балам менен Фатима сіңлімнің үйінде таза елде қуанышлы тойлар болып жатыр. Тойлары тойларға ұзасын. Мұның себебі Фархат жиенім Ава кутлу болсун, кошканың менен коша карыгыйсылар, өнүп өскөйсылар. Кудайым, кызматтарыңыз буйургуй. Хәммеңиздин Кудайым ушундай тойлорго жеткизгей. Өбүрлү чөбүрлү болуп, бакты дәүлөтлүү болуп, кызматтарыңыз хәмме икки якка теңдей кызматтарыңыз буйургай. Кудайым, кудалар, кудагайлар бал-бал болуп катнашып, 100 жылдык болуп, 1000 жылдык болуп катнашкысылар. Кудайым, индиги шүгүлдө алтын бешик алып келмек насип эткей. Азиз мехманлар, мына бүгүн хәммеңне мына кирип келатырган тазалыгыңыз кутлу болгай. Ава мерим шапатлы ел болгай, парахатчылык ва толукчулук болгай. Тойлор тойлорго улаша берсин. Кызматтарыңыз Аллада кайсын. Ассаламу алейкум. Амме отурган келген коноктор, агайын тугалар, мине Фархат баламыздын тойуна кубанычтуу күнүнө келип отурган экенбиз. Баламызга бакыт тилеймин. Кошканы менен коза карысын, өбүрлү шибирли болсун. Сол кызматтери буйурсун. Хәмме осы агайын туғаларды осындай жақсы күн тойларға жеткере берген Құдайым, бақытлы болып, өбірлі шүбірлі болып қызметлері бұйырсын. Рахмет. Ал Фархат, айнан ай, Лайла келін сол, Құдайым не қыл деймен бақытлы болғайсыла, өбірлі шүбірлі болғайсыла. Шы бала жағаныз көп болы, бір Қарақалпақстан Республикасы Өзбекстанына, бір знаменитый бір инсанларның бірісі болып жеткізілді. Әмі оқ, яқшы күн болсын, осы келіп отқан әмі ағайын, жора, жолдас, бәріңізді осы бір қуанышқа келіп отырсыз, әміңізге рахмет. Жақсы күнде осындай тойлар көп болсын, яңғы елді тоймен басылып отырсыз, даканса той болсын. Ассаламу алейкум, құрметті қонақлар, меймандар, қош келіпсіздер әміңіз. Тойымызға біздерді сыйлап келгеніңіз үшін рахмет. Не бүгін Фархат баламыз пен Лейла қызымыздың бақыт тойы құтлы болсын. Құдайым өздері ойлаған арманларымен жасай берсін. Ол қызлары көп болсын, бақытлы болсын, өмір жасылар ұзақ болсын. Әм не ойлаған арманлары болса, екеуім бірге жетейіп жүре берсін арманларының. Құрметті мехмандар, хош келіпсіздер. Мана бүгін мана ханаданымда ана шу яхшы күнімні бөлісу үшін келген екенсіз, мендан мен рахмет. Фархат балам, Лейла қызым, Құдай бақыт никахыңыз құтлы болсын. Хамиша дүниедегі барча ізгі ниетлеріңізді тілеймін. Иккеләңіз қоша қарығысыз. Икки таманға қызметтеріңіз бұйырғы. Бұл жыл ялла тойда отырған екенбіз, ендігі жыл Алла тойыға келіш хаммаға насип етсін. Кіріп келген яңғы жыл білен чын қалбымдан тәбриклеймін. Яңғы жыл білен той башлайтқан екенбіз, жыл давамында тойға барыш насип етсін. Ешек. Ассаламу алейкум. Шу достар, мехмандар, қызымыз Лейла, барған жеріңде бақытлы болғайсан. Күйеуім емес, оғлым деп көремін, Фархат бек. Құдайым, бақытларыңыз ашылғай. Оғыл қызыңыз көп болғай. Әнвер аға, Фатима апа, тойларыңыз мұбарак болғай. Қызметтер бұйырғай. Бақытлы, сәтті жасай келсіздер. Сіздер жасай.
Assalamu alaikum, mehmanlar. İki tamanam toyla marak olsun. Allah'ım şulanı baxtlı taxt etsin. Şulanı yaxşı günlərini görüb görüş nəsib etsin. Fatima abba, Nərgül Şıqam, Anşı oğul kızlarınızı toyları marak olsun. Fatima abba, etkanınız zibil, yalla toyunda oturamız. Kələsi yıl koşa beşiklərini, beş toylarında oturuyumuz. Farhat oğlum, Layla Şıqam, Layla kızım. Baxtlarınızdan özeyiz oşanı şun geçirəli olsun. Həmmə həvəs qılsın. Dünya duruyunca durunla, baxtlı bulunla. Oldu oldu admin. Gülçire yengemiyorum adı çıkıyordu. Gelsin Gülçire. Gel ben yapma. Hürmetli mehmanlar, kuda kuda kayınlar, ağayın tuğuskallar. Bugün müne muhtarıflar şağırağında ülken toy. Жаңа жылда той басылып атыр екенбіз. Құдайым, балаларымыз бақытлы болсын, сау саламат болсын. Һәм уақыт шу Анвардың үйіне келсеңіз, жақсы күндерге келің. Сіз Анварам сіздердің үйлеріңізге жақсы күндерге барып, Құдайым, сау саламат болып Өзбекстанға, не только Қарақалпақстан, Өзбекстанға белгілі бір семья болың. Өздеріңізден көбейің. Сер фарзан, сер дәулет болып, Құдайым, ата-анаңызды қуантырып жүрің. Һәм менің үйімде жақсы күн болсын жаңа жылда. Тойлар болсын. Бір-біреуіңізге қатынасаңыз, жақсы күндерге қатынасып, сау саламатлықта һәммеміз ұшырасу нәсіп етсін. Тойлар құтлы болсын һәммеге. Гүлшира, бір мен. Şu balamız bilen Farhat Bek, gelinimiz Layla koşak arısıyla, baktlı bosunla, ömürleri uzak bosun. Şu atanasına, şu Fatima, Enver, hemmemize hizmetleri buyursun Kudayım. Baktlı bosunla. Toylarınızda hizmette Timofey bulsunlar deyip koyamız. Salamat bulunuzlar. Anvar aga, Fatima aba, sizlerge tilegimiz. Elbette для наших родителей самое сладкое и самое вкусное – это внуки. Ахлық деген мазалы болады дейді біздің қалқымыз. Соның үшін сілерге тілегіміз. Шаңырағыңыз бір үлкен детсатқа айлансын. Ахлық шауылықты невараларына, чевараларына бармақлап емес, калькуляторлап санап отырғайсылар. Тойлар мұбарек болсын. Алдымызда Ақылжан анажанымыз сау болсын, аман болсын. Сізге қаттаған рахмат, мы вас благодарим. Ну а теперь нужно идти к нашим молодоженам. Надо их обнять, поцеловать и сфотографироваться на память. Сау болың, саламат болың. Рахмет, және бір мәрте мінетаршыңызды білдіреміз. Эстелик очень разумно чамас. Обязательно сегодня нужно сфотографироваться на память для первого семейного альбома этой прекрасной пары.
сфотографировались. Давайте теперь отдельно наши родители, родители жениха и родители невесты вместе с женихом и невестой сфотографируются. Давайте зафиксируем этот момент. Атаналарым из Уэзална, Суретке, Цюлер, Нальтумас, Этемас. Сейчас Лугонлером из Ге, Бавуля Мазга, Альбете, Рахметом Зайтам. Спасибо огромное нашим старшим. Қалған ағайын туысқанларымыз, келін кеулерімізді өз орларына шығарып салғансын, әлбетте суретке түсіп, дауым еттіреміз. Еще одна фотография, пожалуйста, фотограф жігітлеріміз шақанлат жүреміз. Оннан соң келін кеулеріміздің атқаратының және де мазалы дәстүрі бар. Бұл торт кесу мәресімі. Фархат, Лайло, өздеріміздің үлесімізді қосамыз. Будем сейчас разрезать этот сладкий подарок. Фархат, Лайла, сегодня сладкий подарок должен быть разрезан вами. Ойлаган арзу арманларыңызға жетсе бергейсіз. Загадывайте желание и разрезайте этот шедевр кулинарного искусства. Hey, summer sun, help me out, shine it bright, turn me around and slowly burn my cares away. Heat me up, turn me down, let my feet winding around and let my head unwind in good time sunshine. Marhamat, Piyaka Kering is there. Ай, мынау не детский сад? Қаяқтан пайда болды бұлар? Астауфырла. Фархат, Лайло, сізге тілегіміз. Мына көріп тұрсыз, мына қара кішкене балаларымыз бүгін залымызда көп. Сіздің шаңырағыңыз толықтырылып, осындай позитивный балаларымыздың, қызларымыздың бақытлы ата-аналарына айланғайсыз. Чтобы вы стали самыми счастливыми папой и мамой. С чего мы вам и желаем. А сейчас наш торт дадут вам, пожалуйста. Бұл тортымызды бір-бірімізге ұзатамыз. Мы должны будем преподнести этот сладкий подарок только друг другу. А мы зафиксируем этот момент на фото. Бір-бірімізге ұзатамыз, мархабат. Шаңырақ өмірлеріңіз торттай мазалы, торттай шырайлы болсын. Пусть ваша семейная жизнь будет такой же яркой, сладкой и красивой, как этот свадебный торт. Спасибо огромное. Торт сладкий? Очень. Можете отдать тарелочки, мархамат. Қалған тортымызды Султан Сарай ресторанымыздың официант жігітлері ата-аналарымызға, жасыл көңілдерімізге, меймандарымызға жеткізіп береді. Ну что ж, Фархат, Лайло, свадьба официально объявлена открытой. Ну а теперь можете присаживаться. Мархамат, өз орларыңызды еліп алсаңыз болады. Жайғасып отырып аламыз. Азиз достар, той кешемізді ашық деп жариялаймыз. Уважаемые гости, дорогие друзья, слава Богу, живем в 21 веке. Мир технологий. Азиз достар, әлбетте, 21-ші әсірді жасап атырмыз, мінекей 22-ші әсірге де жақынлап қалдық. Заманауи технологияларға ие болып атырмыз. Бүгінгі тойымыз тікелей эфир арқалы YouTube тармағында жіберіліп атырды. Бүгінгі тойымызды тікелей эфир арқалы YouTube-та бүткіл
дүния көріп отырды. Біздер үшін сондай имканиятты жаратып беріп отырған Prime Cinema студиямыздың профессионал оператор жігітлеріне мінетаршылызды білдіреміз. Мы сегодня в прямом эфире, и нашу свадьбу смотрит вся планета. Сегодня все радуются за нашу прекрасную молодую пару. И, конечно же, особенная благодарность операторам студии Prime Cinema. Они дают нам такую возможность показать наши праздники всему миру. Для тех, кто сегодня не смог приехать на это свадебное торжество, может с удовольствием полюбоваться в прямом эфире на Ютубе этой свадьбой. Бүгінгі тойға келе алмай қалған ағайын туысқанларымыз, дос-еранларымыз бар болса, әлбетте сырт елде жүрген ағайынларымызге, туысқанларымызға хабар берсеңіз болады. Бүгін қосылып отырған жасыларымыздың есімлерін латын әрпімен Фархат and Лайло деп жазсаңыз, әлбетте тікелей эфир арқылы бүгінгі тойымызды Ютубта көру мүмкіндігіне иесіз. Prime Cinema студиямыздың жігіттеріне рахметімізді айтамыз. И мы начинаем нашу музыкальную программу. Музыкалы бағдарламамызда шуға рұқсат еткейсіздер. Шырайлы қосықларымыз, музыкалы сауғаларымыз бүгін әлбетті сілер үшін. И я хочу сейчас пригласить на сцену нашего гостя. Бүгінгі тойымыздың мейманы, әжайып талант иесі Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист. Өз алдына музыкалы сауғаларымен біргелікте келген Саламат Қалибековке нәубетті береміз. Мархамат, күтіп алыңыздар. Рахмет, ассаламу алейкум. Бүгінгі тойымызға жиналған әзіз меймандар, әзіз той иелері, басталып жатқан тойлар құтты болсын болсын. Фархаттың сүрді яшыл көні ағасы әділ достымыздың құрметтеріне сүрді меймандамыз. Ажағасы әділдің құрметтеріне, шаңырағыда атынан бәрше той меймандары, той иелерінің құрметтеріне, тойханамыздың сазыларымызды басладырамыз. Тойлар мүбарек болсын, рахмет. Сен деп отқа күйгелігім рас іштен өкінсем де сені сүйгелігім рас мен көбі дәртке толып жүргелерді бар меген көрмеген ярды сүйгеніме әсен ермеген Өзіңді сүйейін Қайсы ұлуды көрмейін Сеннен еш өтері шоқ Сүйгелігім рас Сені сүйемін Налым айман бұр күні Бізге бақыт боларда Бәлкі біздің кеуліміз Қуанышқа толарда Налым айман бұр күні Бізге бақыт боларда Сүйгелігім рас Сені сүйемін Aslığın özüm anladı Kaysı güldü körmeyin Senden hiç ötürü şok Merak evlen önemet Tek özümde süyeyen Kaysı oldu körmeyin Senden hiç ötürü şok Süyelgüm rast Seni süyemen Yalım ayman vırkını Bizge bakıp bularda Whoa.
olsun. Gene de dostlarımız, her şey toyumuz mimarları, toy üyelerinin hürmetlerini merhamet. Tarkat'ın arası, Adil'in hürmetlerini merhamet. Sen gittin, yürek intizar. Sensiz hiç kayda bara almaz ben. Aramızda uzak yollar var. İkimizde ayrar bol yollar. Sen gittin, yürek intizar. Sensiz hiç kayda bara almaz ben. Aramızda uzak yollar var. İkimizde ayrar bol yollar. Sensiz yol. Toktatmadın ki şartındır.
Басын ойнап атқан бәрше меймандарымыз турматтарына және де шоқ-шоқ қосқанымыздан дауыл етеміз. Тойлары барек болсын. Oh!
Саламат боласыздар. Ойынларымыз давам еттіреміз. Тарқаспаймыз, ортада қатып қаламыз. Яқшы ма? Және де шырайлы қосықларымыз бүгін сілер үшін, әлбетте бүгін мәдениет һәм көркем өнер тарау қызметкерлері өздерінің үлесін қосып отырып, осы тойға музыкалы салғыларымызды нам ету үшін сахнамызға Қарақалпақ эстрада жұлдызы ажайып талант иесі бүгінгі тойымыздың мейманы Мақсет Қожасовты шақырып қаламыз. Марқамат. Жалалым барта, ассаламу алейкум. Тойлар тойлау қаласын дейміз. Әділ ажағасын артынан тойханамызда меймандарымыз бар. Қосып беріп жанымды Жасайын мен саған анап барымды Жетсің егер мен деп кеуіл тарыңды Жан деп тұлайын сонамаларыңды Яқшы десен қосып беріп жанымды Жасайын мен саған анап барымды Әй сұлу қысым бір шаш Қабағыме кеуіліңді Ayınıp gitti men senden sağan bol-
Очередные зажигательные музыкальные подарки сегодня для наших гостей. Yüzüne kır tanıyım o
Dostlarının hürmetli ile barkımat dostlarımız devam etiremiz. Progress Mektep son sardın atlarından dostlarımız devam etiremiz barkımat. Белые розы терветкен биялаңы, Жатунов сүйген ол гүлдер қияланы. Ал менің сүйген аруым қызыл раушан, гүлім әсем раушан. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан, бақытқа сені баларым қызым болсаң. Өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Қызыл раушан, қабардай болам көз жазып жүзім далсам. Нәп-нәсіп бұралғым, өзімсің гүл арман. Сенсің бағым, сенсің сенші жаным. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан, бақытқа сені баларым қызым болсаң. Өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан, қалардай болам көз жазып жүзім болсам. Нәп-нәсік бұралғын, өзімсің гүл арман. Прогресс мектеп ұстаздардың атларына марқымат қосыстарымыз және де давам етіреміз марқымат. Прогресс мектеп коллектив достарының үмметлеріне қосыстарымыз. Сұлу сәнісің осы бір бойдың, сен үшін құрташа мұтны болдым, мұтны болды. Жоқ деме көріктім сүйіктім десем, қасыма келші жаным ау десем, сүйіктім десем. Жайғана сөйле, жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тейді. Жұлтыр көйле, жарасып үстіңе құташам ұшны. Жайғана сөйле, жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тейді. Если ты хочешь, сахина куплю, сахина куплю. Құташа оңаша сөзім басаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жылтыр көйле, жарасы бүстіңі құташа мұшты. Жайғана сөйле, жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Жұлтыр көйле, жарасы бүстіңе құташа мұшны. Жайғана сөйле, жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Рахмет, сау болың, саламат болың, шүгірім, рекламная пауза. Немного отдохнем, потом будем танцевать дальше, друзья. Біздің адамлар көп уақыттан бері тойға бармаған ба деймін, я? Бір жыл болды тойға бармағанысқа. Уақ-уақ, әй, ойынларды сағынып қаған екен біздің қонақлар. Көз тимесін, все соскучились, да, по танцам? Целый год не виделись, целый год не ходили на мероприятия. О, ассаламу алейкум, добрый вечер.
Спасибо огромное. Ну что ж, я сегодня хочу пригласить от имени главных героев нашего праздника, наших любимых, наших замечательных, наших мамочек. Давайте мы дружно под аплодисменты сейчас встретим их здесь, в центре этого зала. Фатима апа, Наргиз апа, анажанларымыз, Эльтимас итемиз сизди азыр ортамызга келулериңизди. Эльтимас итемиз, давайте пригласим наших мам сюда, в центр. Фатима апа, Наргиз апа, наши мамы, аналарымыз, Эльтимас итемиз ортамызга кослуларын. Где наши мамы? Фатима апа, Наргиза апа, наши мамулечки-красотулечки, где они у нас? Никто не видел наших мам? Да, они сегодня у нас. Вот, Джамиль апа сейчас спрашивает, каяхта? Они, наверное, в банкетном зале. Вот, хорошо. Фатима апа! Ой, молодцы. Осторожно, осторожно. Не переживайте, все хорошо. А где Кудагай апа? Наргиз апа. Наргиз апа, где наша? Где ваша Кудагайка? Наргиз апа? Эльтимас кыламысызна? Дабырымызга келишиңизне? Келин. Ай, рахмат, сау болин. Вот, две замечательные мамы. Вот, глядя на вас, чувствуется сегодня праздник. Но я хочу спросить, кайфетлер канага булепт? Яхшы, жудем, яхшы. Костигмасын. Сізде? Әлі. Әлі дәрежеде. Саламат бұлайызлар. Қол шапатлаулар болса, нана жанларымызге. Сізді бұл жерге шақырған мақсатым, азыр қайран болып қарып тұрған шығарсымына Тимофей не қыла жақ екенде. Все сегодня удивляются, почему это Тимофей пригласил сегодня наших любимых мам. Фатимова, Наргизапа, мы сегодня хотим сказать вам спасибо. Сізге... Мне торчилик бильдермокчимас. Бүгүн фарзантларыңыздын бахт тоя. Тойлар мубарак болсун. Эки жаш бахтлы болсун. Они сегодня для вас приготовили этот эксклюзивный красивый подарок. В знак благодарности, в знак любви. И, конечно же, сказав спасибо, они хотят вас сегодня поблагодарить за то, ведь вы их вырастили, ведь вы их воспитали. Сегодня уже это взрослые дети. Альбетте, арбер анаушен, уезинам перзенте, жаса алпска жетсен, сексенге жетсен, анамыз жүзге шыққан жақтайда, уезинам перзентлері бұған альбетте кішкене болып түйлады. Для каждой матери взрослые дети все равно остаются детьми, маленькими, теми яркими шалунишками, какими были в детстве. И сегодня мы для вас приготовили этот подарок от имени Фархата и Лайло. Дорогие друзья, мама – слово дорогое. Ею надо дорожить. Ее лаской и заботой легче нам на свете жить. Мама – это зелень лета. Мама – это снег, осенний лист. Мама – это лучик света. Мама – это значит жизнь. Если за полвека всю планету обойти, нам дороже человека, лучше мамы не найти. Люди, берегите матерей, ведь они всегда живут ради своих детей. Бахтымызға аман болсын, мехрибаным, анам бар. Өмір жасың жүзге толсын, мехриваным, анам бар. Теңде емес, бес бармағын өмір жолда, жақсы да бар, жаман бар. Фатима апа, Наргиз апа, не болса да, сіз қорқпаңыз. Мінекей, жаныңызда біздер бар. Бақытымызға аман болын, жанынан азиз аналар. Бұл чырайлы эксклюзив салғамыз, чын қалбыдан, чын юректен, сізге арналған. Қабыл етіңіздер.
жасарыңызда қыз перзент пайда болды. Әлбетте жасарыңыз бақытлы болсын. Наргиза апа, сіз өз кезегінде әлбетте ұл перзентке ие болып отырсыз. Құтлы болсын, балаларымыз бақытлы болсын дейміз. Әлайым әр күні жылдың ақырына шекем ұсындай эксклюзив сауғаларды күнде алғайсыз балаларыңыздың қолларынан. Тойлар мүбәрек болсын. Әлбетте сіздерге рахметімізді айтамыз алдымызда. Біздің Фархатжан менен Лайло әлбетте бақытлы болсын. Сау болың, саламат болың. Және бір мәрте бір естелікке суретке түсіп алыңыздар. Оннан соң нәубетімізді артист достарымызға береміз. Азиз достар, кешемізді әлбетте ойын зауқымен дауым еттіруіміз керек. Мы должны сейчас продолжить танцевать на этой свадьбе, потому что у нас в гостях самые яркие, самые талантливые артисты со своими музыкальными подарками. Бүгінгі тойымызға тайырланған музыкалы сауғамыз. Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист. Әжайып талант иесі, бүгінгі тойымыздың мейманы. Байрам Пердебаевты сахнамызға мәрет етеміз. Құтлықлау үшін нәубет Байрамға мархамат. Рахмет. Ассаламу алейкум, тойымалары. Тойлар мүбәрәк болсын. Қосылып атқан жастары бақытлы емес, жұптылығы мәңгі болсын. Ағасы Әділбай ағамыздың шарағатынан құтлықлап, және де әжайып сазларын әметеміз. Тойлар мүбәрәк болсын. Жасарымызға бақтылымыз. Алыслап, алыслап, кеткенім сүйіклім, тұрарман жағызда, келер ме деп, біз күткен күн. Алыслап, алыслап, кеткенім сүйіклім, тұрарман жағызда, келер ме деп, біз күткен күн. Келмедің, келмедің, білмедім не дерім, сағынып отырман. Шайқалады ауылдың бағы, жүрегімде сол қыздың дағы.
Артист Республики Каракалпакстан Байрам Пердебаев. Азиз достар, қосыларымыз әлбетте сіздер үшін ойын зауқларымыз дауым әттіреміз. Нәубеттегі музыкалы сауғаларымызды ұнам ету үшін сахнамызға Каракалпакстан Республикасына қызмет көрсеткен артист бүгінгі тойымыздың мейманы жайып талант иесі Бахадыр Разымбет құтқыламыз. Салам алейкум. Құлар мәлекесін, Әділ достымызды жарығатан, имандамызды жәйін сөздарға бұстарымызда. Мен әді, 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 әді. Көздері жұлдыздай, қоймас мойын бұрғызбай, жүрегім ашып бір қызға. Япырмай бұл қыздай, маған жүрек қарыздай, ашық болғаман жұлдыздай. Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана. Керегім, қосығым айтар себебін Сүйемен дер едім, сол қыз ашса жүрегін Бір дана жүрек керегім Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана Бір дана, бір дана, бір дана Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана
жалданып атар таңлары бір би опау үшін жасаған кеуле Назик күлім сен, жаным назик күлім сен Кел бағыма апшағымды толдыр сен Күлім назик күлім сен, жаным назик күлім сен Кел бағыққа құшағымды толдыр сен Айтарым, ай ханым, ол жаным
қоғамға Білер білуден тұмба тұмба Сезім сенімен зөнбесін Айналмашы тек жұмба тұмба Түнгі бейденсен келгесін Хай, ай, ай, ғаным Сенден жалын байқадым Бұл бір кештен мен жалғыз Мүмкін емес қайтарым Тоймай шайқағым Оралғанша қайтағым Биден алыс кетпетек Өзгелерден байқағым Байқағым, айтағым Әй ханым, о жаным Маған қарап күлімде Маған жақты, тапты, тапты Жүрек сені қатты Жақсы көрем қатты, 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 қатты Биле білеуден тұмба, тұмба Жүрек жалында тұрғанда Мені өзімнен ұрладың ба Көзімді саған бұрғамға Биле білеуден тұмба, тұмба Сезім сенімен сөнбесін Айналмашы тек жұмба тұмба Түнгі бейгенсен келгесін Хай, ай, ай, ханым Сенден жалын байқадым Бұл бір кештен мен жалғыз Мүмкін емес қайтарым Тоймай шайқағым Оралғанша қайтарым Биден ауыз кетпеді Өзгелерден байқағым Байқағым, айқағым Айқағым, о жағым Маған қарап күлімде
Көз тимесін. Мына ортада ойнап отырған меймандар еліде тойды қыздырамыз. Еліде ойнаймыз, тарқаспаймыз. Мына Адил микрофонды ұстап жүрген оператор баламызға камераға келін күйеуге жақсы тілектеріңізді айтыңыз, яқшы ма? Чтобы наш оператор просто так среди вас не ходил, обязательно поздравляйте на камеру жениха с невестой. А я продолжаю наш танцевальный марафон и хочу передать эстафету нашему гостю. Замечательный, талантливый артист, заслуженный артист Республики Карақалпақстан, обладатель премии Европа плюс Казахстан, гость сегодняшнего свадебного вечера, диджей Миран Мирадин Абдулаев. Встречаем! Рахмет, рахмет. Алтайлар құрметті болсын, Айша апамыздың Нигораны құрметті. Екі жас бақытты болсын деп қаламыз, мархабат. Жастар бақытты болсын, мұхабатыма болсын, шоқ қосқыларымыз сіздер үшін. Ойнама, болды ойнама
қарсы алсаңыз мархабат қызыл қаламызда барша прогрессті мұғалімдердің құрметіне қолыңда шомадан жаным қайда барасың көңілің қалаған істі жасап аласың әлі мені сағынасың жарыласың жалынасың қимай қимай негатив ойлама сезіміммен ойнама басқаша махаббат сыйлар саған қай бала Şöyle adlı dostumuzun kurumetli. Adlı dostumuzun, Ruslan dostumuzun kurumetli. Şarttırdım yalnız basma, yalnız basma, yalnız basma. Beni baylab aldın sümbül şaşına, sümbül şaşına, sümbül şaşına. Kaşıp kutul almaz batakdır seni. Ne bolsa da kunimin, kunibirimin min. Ne bolsa da kunimin, kunibirimin min min min. Ne bolsa da kunimin, kunibirimin min. Ne bolsa da kunimin, kunibirimin min. Şığıp alar basına, alar basına, alar basına. Şağıp alar barsan ye girdi kasına, ye girdi kasına, ye girdi kasına. Karekimden şığıttın ye asıma. Ne bolsa da kunimin, kunibirimin min. Ne bolsa da kunimin, kunibirimin min min min. Ne bolsa da kunimin, kunibirimin min. Ne bolsa da
birimin ben. Жетермаған қырсы қыздың барлығы Керегіміз атаңыздың байлығы Жетермаған қырсы қыздың барлығы Күместер ішімдегі дәртімді Келіп-келіп қырсы қызға тап болдым Күместер ішімдегі дәртімді Келіп-келіп қырсы қызға тап болдым Не болса да көнемен, көне беремен мен Не болса да көнемен, көне беремен мен Не болса да көнемен Көне беремен мен Не болса да көнемен Көне беремен мен Не болса да көнемен Не болса да көнемен Көне беремен мен Не болса да көнемен Не болса да көнемен Көне беремен мен Жәді өз қостарымыз бағаман соғалар бойынша Концерт окончен, кино не будет, электричество кончилось. Рахмет, сауласылар, ойнаған аяқоларыңыз талмасын. Спасибо огромное, можно садиться, отдохнуть. Только Фархат и Лайло остаются в центре зала.
Сегодня все гости танцуют на вашей свадьбе. Сегодня все гости вас поздравляют. Сегодня все, кто пришел на этот свадебный праздник, желают вам только счастья. И сейчас настал тот самый яркий момент, когда наши жених и невеста, наш Фархат и наша Лайло, станцуют свой свадебный вальс. Азиз достар, құрметлі меймандар, күнімен өздеріміз ойнап отырған болсақ, енді біздер үшін бүгінгі тойымызда кешеміздің авторлары болып отырған келін-күйеулеріміз Фархат һәмде Лайло өзінің таярлаған шырайлы хореографиялық сауғасын нам етеді. Наубет келін-күйеу вальске жетіп келді. Молодожены, в центр этого зала, пожалуйста, дәуірімізге мархамат. Добрамызға келшіңізді үлтіміз қыламыз. Вот. А теперь самое главное. Соблюдаем технику безопасности. Родители, возьмите ваших детей. У нас есть холодный фонтан. Это спецэффект свадебного вальса. И чтобы никто сегодня на этом празднике не погорел. Техникалық қауіпсіздікті сақлаймыз. Келін-күйеу вальстың пайтында спецэффектіміз. Холодный фонтан дегеніміз бар. Балаларымызды, қыздарымызды алдыларымызға аламыз. Техникалық қауіпсіздікті сақлаймыз. Соблюдаем технику безопасности. Ну что ж, будьте счастливы, маэстро, музыку. Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Would you swear that you'll always be mine? Or would you lie? Would you run and hide? Am I in too deep? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you.
my breath away. Вот такой у нас сегодня красивый вальс в исполнении Фархада и Лайло. Давайте все дружно их поздравим. Поздравляем! Спасибо огромное нашим техникам за такую прекрасную, яркую атмосферу на этом празднике. Эксклюзив декор, жигитлером с Герахметом Зайтамас Сундай, вальс ларамас да холодный фонтан ларда, нами это пиздерный мой ларамас сюда, жухары да режде, хамде шарайлы болшы ватар. Вы не устали? А, шаршап камадың зва? Траверем зве? Будем стоять, да? Ну что ж, я хочу, чтобы вы сегодня немного отдохнули, вы устали танцевать этот вальс. Я проведу игру, викторину с нашими гостями. У нас сегодня много красавиц-девушек. Я не вижу наших мужчин, поэтому подарки у нас только для наших девушек. Хызларымызға арналған сауғалар. Бүгінгі тойдың көрінісі біздердің миманларымыз. Бүгінгі тойымыздың жақсы болып өтуі әлбетте біздердің миманларымызға байланысты. Соның үшін қазір қызларымызбен біргелікте викторинамыз атқарамыз. Кто хочет заработать подарки, девочки, поднимайте руки. Вау! Ой-вай. Вау-вау-вау. Дейді. Астофырлы. Надо же. Так, мне нужно 6 красавиц. 6 девушек. Уа. Мына жаққа, мына, я здесь. Мына жаққа, ой-ой. Мен мына жаққа кетсем, өзімнен кете бересіз бе? Так, раз, два, вот сюда становимся в ряд. Три. Еще кто? Три. Ой-ой-ой. Девочки, а теперь красиво танцуем. Так, давай. Ай, семь много, шесть хватит. А мынау не? Қайден білін енді, сонай деп мойын ема адамлар. Ай, келістіресі ол. Молодцы, көстемесін. Девочки, давай, как по-солдатски, ровненько, бір қатара. Арамызда дистанция осымнан дай. Расстояние. Бұлар армияға бармаған ба деймен, они в армию не хотели. Так, будем знакомиться, тишина в зале. Здравствуйте, как вас зовут? Здравствуйте, Саида. Саида, вы кому ближе, к Фархаду или к Лайло? К Фархаду. Кто он вам? Брат. Фархад, брат, значит, вы сестренка. Молодец, очень приятно. Меня зовут Тимофей. Яхшығыз, смизнема. Ирода. Ирадахон, кто вам близко? Фархад. Тоже? Коя ойшу өзім сұраймын ғо, астоғырла. Я могу и сам спросить. Вот знакомлюсь с девушками, ну надо же. Фархад ваш брат? Да. Костя местный, молодец. Какой Фархад счастливый человек, а? Столько сестренок, елки-палки. Guten Abend. Как вас зовут? Санобар. Ух ты, какое у вас имя красивое. Кто вам ближе? Обе вдвоем, но ближе Фархаду. Обе вдвоем, но ближе Фархад, дейді? Что-то я не понял. Все-таки Фархад ближе, да? Так, хорошо, тишина в зале. Здравствуйте. Ой, красавица. Как вас зовут? Насиба. Насиба. Кто вам ближе? Фархад. Какие хитрые, а? Фархад той берватер, Фархад подарглер, агайнлерге берет деген сөзі. Ой-вай. Естественно. Красавец, как вас зовут? Адолат. Адолат. Бүгін Адолатли ойын болады. Так что мы болеем за вас. Кто вам ближе? Обе. Оба дегенде болмай ма? Оба. Значит, Фархад ближе, да? Ну, все-таки они теперь одно целое. Вместе с Лайло они вам ближе. Так. А я вообще тохтаптыр өзім. Вы на меня смотрите. Здравствуйте. Как вас зовут? Умида. Умида. Вам кто ближе?
Лайло. Наконец, жаным меним, поздравляю. Наконец-то хоть кто-то сегодня будет за нашу невестку бороться. Так, девчонки, у нас сегодня необычный конкурс. Знаете, Мисс 2023. Это будет сегодня на этой свадьбе. Ваша задача. Мына оператор, мына яққа шығып тұршы, ой, дәл ортада тұрбаған, прямо на самом центре. Мне нужно, чтобы наши молодожены видели. Фархат, Лайло, у вас замечательные сестренки. Сразу вышли. Сразу. И сегодня мы на вашей свадьбе разыграем эти подарки. Девчонки, представьте себе, вы сейчас находитесь на подиуме. Вы сегодня все такие красивые, все нарядные, тфалям кости местные. Жалко, что я женатый. Но задача следующая. Для каждой из вас, Харбрэнсге, отдельное задание. Видите, где сидят жених с невестой? Вы, как настоящая модель, красиво идете от бедра, доходите вот до этого места, где стоит наш оператор, посылаете воздушный поцелуй этой паре, разворачиваетесь и возвращаетесь обратно. Договорились? Но нужно это сделать, знаете, как будто бы вот так. Ой-ой, назланов моду курсета. Все это парам, все это пайтамс. Все понятно? Детский сад, поняли? Молодцы. Где аплодисменты? Где? Я сегодня чувствую себя Петрухой. Фатима, Гульчатай, Зульфия, белое солнце пустыни. Арангзда, пожалуйста, Тимофей, мен аян яхшима. Так. Сейчас, она яхта барып тұрым, хай. Я, мен өзім, мына яқтан басында жақпын ғой. Мен старший деп қояды. Главарь банды. Главарь. Так, хорошо. У нас здесь маслами с умида. Если вы готовы. Так, красиво, не падаем. Сейчас у нас будет мелодия, музыка, гасай, глоб, барамас, воздушный поцелуй и обратно. Яхшима, маэстро, поехали. Хай! Я что сказал сделать? Хай акабар пайт музе? Ай, мен воздушный поцелуй, мына екі жасқа берсін деп едім, мыналарға керек емес деп едім, мана пошла всем. Ой, бай. Молодец. Қол шапалақлар болсын, аплодисмент. Фархат, Лайло, вы смотрите, кто лучше. Аузыңызды ашып қарап отыра бермей, мына яққа қараңыз. Смотрите сюда, потому что я им должен сегодня дать приз, как самая лучшая мисс принцесса 2023 на вашей свадьбе. Кто следующий? Наверное, вы, да? Давайте я с вас начну. Вы мне очень понравились, поэтому так красиво. Другим поцелуй давать не надо, только вот им, молодоженам, и все. Понятно? Договорились? Маэстро, музыку, поехали. Масса! О. Опа! Вау. Молодец! Умница! Иди, еще раз иди, они хлопают. Чаня Варбкай, давай, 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 давай. Всем понравилось, давай. Молодец. Хлопайте, хлопайте, хлопайте. Молодец. Чанам, скажите, пожалуйста, вы по профессии кто будете? Логопед. Ой, ой. Зачем тебе это надо? У вас есть прекрасная фигура. Смотри, все, вам надо на подиуме выступать. Все болеют, видишь, аж два раз пошла. Молодец. Как вам? Мына жаққа не ішсем ақша бердім, мүмкін емес шығып отыр ғой. А, ағайлар сондай болады екен, а? Так, следующее. Так, все хорошо. Алло, вы готовы? Внимание,
Следующий показ моды от третьей участницы. Маэстро, музыку! Оса! Опа! Тойға келдің бе, жиналысқа келдің бе? А? Жаным, бүгін той ғой. Сегодня же свадьба же. Улыбочку, пожалуйста, хорошо? Так, вот теперь отсюда красиво так, от сердца воздушный поцелуй. С улыбочкой. Молодец, красавица. Итак, следующее. Так. Ой, как вы думаете, получится? Получится. Маэстро, музыку. Поехали. Ты его точно воздушный поцелуй послал? Сену, говорю, куль жвернул она сразу. Сразу такой довольный, а? Молодец. Как у них получается? Нормально, да? Вот так. Ой, хера. Ой-на-най. Так, успокойся, все хорошо. Тишина в зале. Четвертая участница. Барнум ба деймен, а? Хайдем, блей. Такое ощущение, как будто бы с базара две сетки несешь. Но получилось! Да? Кости местные. А, да, латик. А, инанайн, красавец. Ой, ой. Осоқызым, оту керек, қалай бұсы солай. Вы готовы? Адалат, готова? Так, на старт, внимание. Стоп, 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 так. Как договорились, красиво, как модель, идем, воздушный поцелуй и возвращаемся, хорошо? Маэстро, музыку, поехали! Адалат, не қылып қайттың? Барып сүйіп қайтты ғой. Прям подошла, поцеловала, обняла. Ну, он не чужой, он свой. Он даже не мой, он даже не твой, он еёшный, деп қоямыз, а? Ну что ж, девчонки, вы большие молодцы. Я не ожидал, что у нас сегодня будет такой показ моды. Но кто из этих красавиц будет главной принцессой, главной моделью этого праздника? А точнее, мисс 2023. Кто? Саида? Так, давайте сделаем так. У нас есть руки, правая и левая рука. Сейчас мы будем голосовать. У кого аплодисментов больше, тот и выиграл. Участница под номером один. Умида. Номер два. Номер три. Номер четыре. Номер пять. Шаршадыңыз уже. Номер шесть. Чаным. Я же говорил, что я за тебя болею. Молодец. Умница. Друзья, Новый год. Праздник. Свадьба Фархада и Лайло. Давайте, я не буду вас обижать,
Вы все сегодня заслуживаете подарки. Мы вам всем дадим подарки. Вы молодцы! Снопы! Опа! Опа! Молодец! Давай, давай. Мида, молодец. Это тебе. А да ладно, то есть. Ой, прости, пожалуйста. Так. Это тебе. Ал, главарь мафии. Это тебе. Бриджволпштенс. Так. Ну, все красавицы. Джонмен, держи. Это тебе. Так. Девочки, знаете, у нас говорят так, не важен приз, важно внимание. Мы сегодня обратили на вас внимание. Замуж не торопитесь, хорошо? Спасибо вам огромное. Теперь с этими подарками вон туда, где два жаса сидят, Фархат и Лайло. И с юрды катып калын, яхшыма? Улыма берман шықпан, яхшыма? Мен өз кезегінде мына отырған меймандарды ойынға шақырайын. Спасибо, девочки, вы большие молодцы, обязательно сфотографируйтесь. Кто готов танцевать дальше? Детское время закончилось? Шучу, конечно. Друзья, мы продолжаем веселиться на этом празднике. Кешем задам витремыз. Альбетте шок-шок косыларымыз бүгін следующий. Наубетегі музыкалы сауғамызды бүгінгі тойымыздың мейманы. Ажайып талант есі. Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист Раджип Атаджанов құтлықлайды. Мархамат күтіп аламыз. Под аплодисменты зала заслуженный артист республики Қарақалпақстан. Раджип Атаджанов. Шапалақлар болмай ма? Ойынға шықпаймыз ба? Қатырақ, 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 громче! Молодцы! Сейчас готовимыз. Және бір мәрте қол шапалақлар. О! Ес! А! Қойлар ұмарек болса дейміз. Достымыз Әділбектің құрманатына барқала. Әнді Русланымын құрманатына барқала. Жастар бұда барқа дейміз. Қарай ұшамыз. Қолларымда саз болардей, қолларымда саз болардей, яғымда сіз яр болсаңыз. Yes.
Toylarım var en kutsun diyemez. Yeniden de evtas doğruluklarımızdan bakalım. Dostumuz Adil Bekti Hürmatına bakıma. Görmeyim aşkın yüzüm, aşık kalsa olmaz. Yürek bağı güymese, beyhuda yansa bulmaz. Semen dedi utrişle, yabaşlı salsa bulmaz. İşkım düştü yürekke, çıkarıp alsa bulmaz. O söylemey senem, kim söyler yar sen? Ala göz buy buy buy, kara göz buy buy. Ala göz gel bari, hay kara göz gel bari. Senem kim nesiyor yarsam? Ala göz buy buy buy, kara göz buy buy. Ala göz gel bari, hay kara göz gel bari. Продолжаем. Я требую продолжения банкета. Мына жақта қызлар уже маған қарап тұр. Яна, яна дейді. Еще, еще. Поехали дальше, друзья. Очередной музыкальный подарок сегодня для вас. И поет для вас наш гость, замечательный, талантливый артист нашей эстрады, Ислам Муратбаев. Поехали. Тойлар мы бәрек болсын, тойларын сойлас қоласын. Әділ ағамыздың сұраулары бойынша. Жақсы осы қолар мақамад. Білгіш кеулін біледі, кімдер пайда берерін. Менде бейхұш сүйіп бе, назарыңдың шебелі. Білгіш кеулін біледі, кімдер пайда берерін. Ağlarımda aralatan bağımda
Bilgiş kevlin bileydi Yarın kalbim sizide Ada bulmuş Allah'la Jüreğimde yüzüydü Ayağım aslan külsende Jalganlarım gülsemde Anlamapan son şile Kıyanetin kürsemde Ayamadım barımda Ayamadım canımda Uylamay kaldırımda Aralapan bağımda Жеди, сызгым зом эдеди. Бул не халым бидар түлөр, етпекте давам. Сенин дерек жок бир хабар, халым жаман. Жүрегімді сағыныш қоярма аман Бар сезімім ұмтылады тек саған Хабарым, хабарым, хабарым жоқ Екеуліңнен бір хабар аларым жоқ Үнсіздікте береді Табалмадым бүгін өзімді Өзім сынап күттім бірақ Күлер санап Терең ойлар байлап алды бүгін көзімді Сенмен дерек күттім бірақ жол қара Екеуліңнен бір хабар аларым жоқ Үнсіздікте береді азарым Хабарым, хабарым, хабарым жоқ Екеуліңнен бір хабар аларым жоқ Үнсіздікте береді Сасарымыз зам етреміз Мархман Бәрше Мималам сүрметлеріне қосамыз зам етреміз Fires
I fan down, fan down. If I tell you say I love you, no day for me young girl, oh young girl. No tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby gon' give me your lo, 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 lo. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty gon' give me your lo, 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 lo. Girl, they do too much, but this girl mellow. Now you might find situation I go use, they tell I'm mellow. Finally I find way to talk to the girl, but she know I follow. When you gonna phone for one, when you know I phone for one, then I start to feel a bum bum one. But she dey give me small small one. I know, say she's happy, but sit down one one. But she feeling insecure, cause her friends go, they got my light chain gone. Go, they got my light chain gone. Your body put in my heart for lockdown, oh lockdown. Show you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, no day for me young girl, oh young girl. No tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby gon' give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty gon' give me your lo, lo, lo. Класса, шарасы, бейгі сұрақларда бар. Құма, қосыларымыз зауан әтіреміз. Класса, шарасы, бейгі сұрметлерді бар. Құма. Наргиз Нигораның атларында бар қымақ қосарыңыз дауым әтіреміз Наргиз Нигораның атларында бар қымақ Белые розы терветкен бияланы Жатунов сүйген ол гүлдер қияланы Ал менің сүйген аруым қызыл раушан Гүлім әсем раушан Жанымды менің шаулаған қызыл раушан Бақытқа сені бағарым қызым болсан Өзіне қарайлың Бағым деп қараймын Қызыл раушан Қалардай болам көз жазып жүзім балсам Нәп-нәсіп бұралған Өзіңсің гүл арман Аяулы жастығым ай Қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым Сенсің, сенші Жаным, жанымды менің шаулаған қызыл раушан Бақытқа сені бағарым қызым болсаң Өзіңе арайлым Бағым деп қараймын Жанымды менің шаулаған қызыл раушан Қанлардай бол
қызыл раушан қалардай болам көз жазып жүзімді алсам өзіңе арайлым бағым деп қараймын жанымды менің жаулаған қызыл раушан қалардай болам көз жазып жүзімді алсам нәк нәзік бұралғын Класс-класс, Сосан Умметленен, Даниядың атланнан, Албамсын атланнан бар, хват, класс-класс. Албамыз Даниядың атланнан, класс-класс, Сосан Умметленен бар, хват. Между нами молния, с электрическим разрядом 220 Это дичь, это я Между нами молния С электрическим разрядом 220 Еще раз Даниядың атланнан, Албамсын атланнан бар, хабар. Класса, шараса, Ахмет, нұрмет, леді бар, хамат. Класса, шараса, Ахмет, нұрмет, леді бар, хамат. Some of them want to abuse you. Some of them
Наших молодоженов с днем бракосочетания от всего коллектива ресторан Султан Сарай. Замечательный коллектив, профессиональный студио Prime Cinema поздравляет наших молодоженов. С днем бракосочетания наших молодых, коллектив Prime Cinema. Жабасы Умиданың атларына мархамат қосаныңыз, давам етіреміз. Қалам өзен прогресс коллектив досаны Байрам Гүлдің атларына мархамат. Парқаттың Жабасы Умиданың атларына мархамат. Қалымның әппек құсырдығым, қиялымды құшылым мен жалғадым, түрлі түз
Айтпа, астар там это. А где твой план, что все это заработало? Как гонишься за модой, ты стер все баррикады. Мои тараканы не спят, не спят уже давно. Умеем там где-то марта обжег, я не больной. Отстань, ты не доживешь до утра даже. Всю грянь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно все делаешь шаг. Где реагенты, чек не глаза. Кармане пятка и пять картов, да. Там наполовину как Тирион. Все злые будто бы учили Слизерин. Тизери. Надо бы по-быстрому отправить визоры. Полный фильм хотим по телевизору. Мало было нам, не хватило тизера. Расписанные планы на стикерах. Не призеры. Ризлы за маски. Рубаны под сигарет. Суровые гризли купили конфет. Забыли сентимент. Притупили логику. В кармане только пять. На ход ноги. Мы с тобой не просто куча биологии. Мы с тобой довольны. Веки под свинцом без паники. Если углубляться, то помимо анатомии. Сегодня познакомились с ботаникой. Step police,
Палас достарының құрметлеріне мархабат қылсаңыз, дауым етіреміз. Группа Палас достарының атынан. Shape of you. Наргиз Нигораның құрметлеріне. Жоқ деме көріктім сүйіктім десем, қасыма келші жаным ау десем, сүйіктім десем. Жылтыр көйле, жарасы бүстіңі құташа мұшты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған кейде. Жылтыр көйле, жарасы бүстіңе құташа мұшты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған кейде. Наргиз Нигораның атларына барқыма. Сөзімнің қысқасы, я тебя люблю. Если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Құташа, оңаша сөзім басаған. Сүйемін өзіңді құлақ салмаған. Сен шымаған. Жылтыр көйле, жарасы бүстіңі құташа мұшты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған кейде. Жылтыр көйле, жарасы бүстіңе құташа мұшты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған кейде. Және де сонсанымыз сауам әтіреміз Махмұт ағамыздың құрметлеріне барқыман. Қала берсе, Фархаттың ажапасы Умиданың атлары.
Atlarına merhamet olsanız devam ettiremiz. Gülsal'ın hürmetlerine barkımak olsanız devam ettiriniz. Şurası big sınavlarda var tamam. Klaslar şurası big sınavlarda.
somebody sexy, tell them hey. Give me everything tonight. Give me everything tonight. Give me everything tonight. Give me everything tonight. Take advantage of the night, cause tomorrow I'm off to do battle, perform for a princess. But tonight I can make you my queen and make love to you endless. It's insane the way the name growing, money keep flowing. Hustlers moving silent, so I'm tiptoeing. So keep blowing, I got it locked up like Lindsay Lohan. Put it on my life, baby. I'm gonna get feel right, baby. Can't promise tomorrow, but I promise tonight. Excuse me, and I might drink a little more than I should tonight. And I might take you home with me if I could tonight. And baby, I'ma make you feel so good tonight. Cause we might not get tomorrow. Еще раз поздравляем наших молодоженов с днем бракосочетания, профессиональной студии Prime Cinema. Коллектив ресторан Султан Сарай. С днем бракосочетания наших молодоженов. The action. When you hit this in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rockin' with Will.i.am and Britney, bitch. Bring the action. Rock and roll, everybody let's lose control. All the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going slow. Slow, slow. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow, blow, blow. Ay, yo, rock it out, rockin' out. If you know what we talking about, turn it up and burn down the house. Half, ay, yo, turn it up and gon' turn it down. Here we gon' shake the ground. Cause everywhere that we go, we bring the action. When you hit this in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. You see them girls in the club, they looking at us. They looking at us, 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 us. I'm losing it.
gonna let the ladies know they got it going on. Shut it. Hey, sexy lady. Ballin', got me crawling up the wall, and my size ain't small or tall, and catch a glimpse or close be falling. Her neighbors calling, bawling, all this noise is so appalling. They must believe we're brawling, headboard bang till early morning. Hey, sexy lady, I like your flow. Y'all be here. Your body's banging, yeah. Out of control. I've been chewing. Virginia,
У нас антропе, когда твой взгляд светит ярко. В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Зачем солнце мне? Не знаю, продумала сто раз и как возвращаюсь. Ведь ты так смотришь на меня, что я теряюсь. Ты и я. Зажги мне солнце в Султан-сарае, время подошло к концу, друзья. Спасибо огромное. Салбалан саламат пунг. Мануллар тархак скимидо. А уртан аша. Никто не хочет расходиться с этой свадьбы, да? Так, не вижу наших молодоженов. Фархат, Лайло, Кайдасис. Добрыга чхин, Ильтмас, выйдите, пожалуйста, в центр. Мы идем к вам с избитки баратормас. Так, о. Топ, мына жерде тұрып алам. О, хорошо. Отлично. Болды. Ручнойды тартамыз. Вы заметили, да? Никто не хочет уходить с вашей свадьбы. Ешкім қайтқысы келмейді. Бірақ время... Аушырағын туфлиңді киіп ал. Кто-то с туфлями, кто-то без туфлей, все бегают. Но, уважаемые гости, азиз достлар, бүгін сондай бір... Зор той волды десем адаспайман. У нас была сегодня самая лучшая свадьба. И это свадьба Фархада и Лайло. Аплодисменты. Бахтлы вам. Успокойтесь, ойбай. Ким гимнин. Бүгінгі тойға өздерінің үлесін қосқан, қызметлерін аямай көрсеткен бірқатар жігіт-қыздарымыз бар. У нас есть сегодня бойцы невидимого фронта. У нас есть люди, которые помогали нам создавать этот праздник, эту свадьбу. Давайте скажем отдельное спасибо. Ең зор тойлар Султан ресторанда болып өтеді, Султан сарай ресторанда болып өтеді. Қол шапалақлар болсын коллективімізге. Самые лучшие свадьбы в Султан сарае. Спасибо огромное. Фархат, я был удивлен. Бүгінгі тойды YouTube-та көрсетті, да? Олыма, сізді танымайтын адамның өз жоқ екен. Россиядан сәлем жолдап атыр, Қазақстаннан, Америкадан, Япониядан, даже Африкадан Фархат Лайло бақытлы болың деп жазып қойыпты комментарийде. Осындай біздер үшін ымканиятты жаратып беріп отырған профессионал студияларымыздың бірі Prime Cinema студиямыздың оператор жігітлеріне қол шапатлаулар. Все желают вам счастья. Мы читали комментарии. Все гости рады за вас. И все подписчики студии Prime Cinema сегодня болели только за вас. Итак. Намадися. Дивери дегенсе. Бүгінгі тойда. Сегодня на этой свадьбе. Тойды баслаған. Тойды жүргізген. Тойды жұмақлап атырған. Начинал эту свадьбу я, вел эту свадьбу я, заканчиваю эту свадьбу я. Тамада Тимофей. Спасибо. Я был не один, маған жәрдем еткен жігітлеріміз бар. Диджей Коля, диджей Тимур. Рахмет жігітлерге де. А теперь вспоминаем начало свадьбы. Тойымыздың басламасын есімізге түсіреміз. Екі жасты қалай күтіп алдық. Машиналарға дейін аман есен шығарып салайық. Давайте сейчас под ваши аплодисменты живой коридор провожаем жениха и невесту до свадебного кортежа. Тойлар мубарак. Фархат, бақытлы болыңдар. Лайло, бақытлы болыңдар.
Құда қалесі, ендігі жыл осы шаңырақтың шашу тойына бір келікті жиын аламыз. Келістік қо? Саламат болыңыздар. Мы вас провожаем. Ну что ж, будьте счастливы. Маэстро, музыку. Әр күніміз сұндай көмбірліген той болсын, айздастар. Кейінгі тойларда көріскейші, сау-саламат болыңыздар. Увидимся на следующей свадьбе. С Новым годом, друзья! Пусть каждый день для вас будет вот таким вот праздником. Я не прощаюсь с вами. Пока-пока.